Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, Jamita Tuminggu 21 dung Trinitatis, di 6 November tahun 2022, imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2, mamuka sian ayat 10 tolu, jala marhaujungan di ayat 10 pitu. Songonom mahatana disi lausta paihuti hutma. Alai natamado hami totong madok mauliate tu debata marningot tamu. Alia kadongan na hinaholongan ni Tuhani. Ala dipilih debata hamu siam mulana. Asa saut tamu malua. Ima marhite sia todi na babadiahon dohot haporseaon di hasitongan. Aitu sido hamu dijo marhite-hite barita nauli nahu barita hok kami. Asa partohap pamu di hasangapon ni Tuhata Yesus Kristus. Atong alia kadongan hot mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tu akapuda nahu ajar hok kami. Tuhamu marhite-hite sian hata nang surape. Apalah Tuhata Yesus Kristus dohot debata amatta, nama kaholongi hita, jala mangalehon apul-apul, namian totong, dohot pakirimon nadinggan sian asi nirohai. Iba nama mangapuli, jala pahoton rohamuna, di bagasan nasa ulaun nang hata nadinggan. Ido yang gosaha ni turpuki. Horas madihita sa luhut na damang dainang. Damang dainang di bagasan roha mauliate na manotong do Apostel Paulus marningo huria na di Tesalonik. Dipilit jala di jauh di bata halak Tesalonik gabi huriana. Jongjong huriai sian jolma na so Porsea gabi Porsea. Sian si pelebegu na di bagasan dosa, gabi upuna ni debata di bagasan hasitongan doho haluaon na sian Tuhan Yesus Kristus. Gabi partohap halak Tesalonik di hasangapon ni Yesus Kristus Tuhani. Disiala ditangihon jala di oloy na sida pajawon, doho pamiliton ni debata marhite parbaritaon nauli na pinasaha ni aposteli. Las do rohani aposteli, jala madok mauliate do aposteli tu debata, binahen na Porsea do, aka huria na adong di Tesalonik, jala na totong do na sida tugu di bagasa ka Porseaon na, nang peragam aka siadupan na sida. Dinaung jongjong huria na Porsea di Tesaloniki, di pasaha aposteli mamuse si paingot, asahot jongjong jala marsitio pan tuaka poda na diajar hot tunasida marhite hata nang surape. Dipangido aposteli pesongoni disiala na parjolo na adong do pangatusion na lipe taringot tu haroroni Kristus na padua halihon. Didok di pangatusion na lipei girama tiki haroroni Tuhan Yesus. Ido bahen masadi na sida mangulaw-ulaw na. Disiala naing ro nama Tuhani padua halihon. Gabi sanga rupani, songon namasa di piga-piga tahun naung salpu, ima tupad dita si buea. Laos diajar hoddo, taringo tu partikian di haroroni Tuhan Yesus. Hapedang isa sitong na naurikot. Alay naurikot dihita. Bohama asa girama ngaradi, girama jakot Tuhan Yesus, asa gira dinalahu paubahor roha. Ido sa sitong na dipangido ni Tuhan Yesus disi. Alay molo taringot tu ari minggu tahun manang bulan na. Holan debatado na boto sa di hari do harorona. Haru Tuhan Yesus Kristus pe, dang dipabua ibana, tuaka sisianna, doho tuaka na manangihon ibana, ditiki naga bejolma Tuhani di Portibion.
Napadua hodamang dainang, sai nabusisau do huriai, molo mate nasida adorang soro Tuhan Yesus Kristus napadua halihon. Lapatanna mabir nasida mate adorang soro Tuhan Yesus Kristus napadua halihoni. Dipikiri di bagasan pangatusion nalipei, molo mate nasida adorang soro Tuhani napadua halihon, naso bongot manasida tu surgo, naso sahak manasida tu inganan saliling-liling na. Di siala pangatusion na haroro ni Tuhan Yesus napadua halihoni, di sido bongot ganup nasana porseai tu inganan hasonangan saliling-liling na. Jadi diaka naso mangulu be sahat tu haroro ni Kristus napadua halihoni, gabi dido rohana sidama dang nalaho bongok be tu surgo. Napatuluho damang dainang, adong si jagaon atik madabu muse akana porseai mana kuriai tuaka ulaun haramunon, songon na pinamasa ni akana so porsea, manang songon hasomalan nasida adorang somadada Kristus. Napaupaton ima binahen ni akabarita nasudinggan taringo tu apostel Paulus namadok nama ngalului utung do pakobasion doho parbaritaon nauli ni apostel Paulusi. Laos ima na pinasahat na tu huria na dong di Tesalonik, dia kapuda na sinuraton doho akapuda naso sinurato pe ikon jakonon nasida do. Ala posdo rohani apostel Paulus di bagasan hasitongan doho hati goran marhite-hite hatani di batado ganup nasa puda parbaritaon naulii di pasahat tuhuriai. Napalima hodamang dainang, mungkin namasa do ganup nasa parsalisiad di tonga-tonga ni huriai, manang adong parsalisian manang pergesekan niaka huria dohot aka naso porseha hatihai. Binahen niaka tantangan doho si pangabati nang ganup nasa puda halipiaw ni di pasahat ma songon topik manang ujahad ni minggu taon asa marsihoho diajaran ni Kristus. Damang dainang, doso bonani hau na sotugu uratna maniop tanoi, murado hawi marupak, maul magudang, jala hurang dingget do parbuena. Songoni na porsea na somarsihoho diajaran ni Kristusi, murado upaton niya kanamasa ha porseonna, maul do magudak ka porseonna, jala hurang, dang dinggan parbueni ha porseonnai, manang, olo do gabi rupak, olo do gabi melos, sia dia behirimon parbueni i. Damang dainang, mernida akana niadopan ni huria Tesaloniki. Di pasahat apostel Paulus mahata patuguhon doho pangapulion. Molotung pedi bagasa kamaolon binahen ni akka si pangabati ina sida. Di pasahat apostel Paulus doroha mauliate. Dinaung pinili debatana sida gabi huriana. Toha bolod do na gabi huriana porsea di Tuhan Yesus Kristus. Taruli haluaun di panubusion ni Tuhan ganub akana porsea. Jala taruli muse ditupal hanguluan saliling-liling nai. Dang riko betahuton nasida dia kapangatusion nalipe di haroro ni Tuhan Yesus na padua halihoni. Manang sadi harina pe haroro ni Tuhani. Gabi pasu-pasu tulas ni roha na manotong do pakorhonna. Dia kana porsea na marsihoho diajaran ni Kristusi. Dang riko bebusi saun molo tumpe marujung ngolu nasida adorang soro Kristusi na padua halihon. Ayadong do ari haheheon na buluni. Ima ari manopot inganan saliling-liling na dia kana porsea.
jala na marsihohot diajaran ni hasitongan nasian Kristusi. Damang dainang, dungi manotong do mian tod dini debata, ima tod di porbadia na madongani, maniroi, dohok na mga puli, jala pahoton haporsiaw ni huriyay. Tod di porbadia do na mga jari jolmay dia kaajaran naong sahat tu huriyay. Laos ima muse nagabe sinjata na sida. Dinalaho pasidikon, dohok mangalo ganup nasa akapoda nalipe. Ima dalan ni debata, pahoton haporsiaw ni huriyana. Asa unang belipe haporsiaw nai sian hasitongan ni debata, na pinasahat di bagasan Kristus Jesus. Alay, lam tutuguna mahaporsiaw ni. Naso tarupa ni hamaolon, dohok ragam ni pangajarion nalipei. Di siala ni asa marsihohot huriyai diajaran ni Kristus. Tung masay rikot do pabagason pangatusion na di hata ni debata. Asing ni naringgas majahabibil, dohok manigati sakap ni debata, dohot hasitongan na, dohot naringgas manangihon jamita. Na parjulu sahali, ikon pasahatod diri do, tu panugunuguon nito di porbadiyay. Di simalam marsihohot akana porsea, diajaran ni hasitongan, nasian Kristus tuhatay. Damang dainang, nalaho mangujungi jami taon, adong sada sarito na maripola songonon. Di sada pelabuhan na belga, makail ma sahala danak, donokon sahala na matua, naso tinadana. Dung dibahen diupani mata ni hailnay, dia pakom matuaiki. Alay dung piga-piga leling, dang nanggo ditodong dekei hail ni danaki. Songoni amata na matuay. Mulai mabosan danaki, songoni nang natua-tuay. Di na makaili na sida. Disukun amata na matuay ma danaki. Ayanak ni si doho tahe. Boha huruaw pung ninna danaki. Boha do penimmu. Alani ho gabi soda pota dekke iba. Ninna amata na matuay. Satabi majolo opung. Makail pe di pelabuhanon. Nalaho pamagoholunguk kudoaw. Anggiya niya dapok dekkeon nalaho parbudaryokku. Ainung ngaliling dang saha balajokku. Ninna danaki muse mangalusi. Alay nang pesongoni say huhuddo di parrohaho danaki aka kapal na belga na mamulus di pelabuhani. Dialoy ba na dobosanna na makaili doho lungon ni rohana. Topuma jongjong danaki. Dibuka bajuna. Jala diangka matangan na doho bajunay makilap sada kapal na belga na mardalan at tardaw siyan pelabuhani. Alay sa di parrohaon na tuwa-tuway do danaki. Didok maribagasar rohana. Ay nang riti do huruaon. Ay dang mungkin kapal na songoni belga na rotuson. Holan ala ni danakon. Alay dang pigaliling lam dono do kapali tu inganan na sida na dua na makaili. Tarsonggo mamata na matuay marnidesa. Do na masa nin narohana. Hape na mangalap danaki do kapali. Didok danaki ma. Diboto opung do. Amok kudo nah kuda ni kapalon. Ido ubahid dia lusi jojoku. Jalarodo madapot tonau. Damang dainang. Dia doi pola ni saritoy. Songo danaki na pos rohana nalaho tangi honon niamong na do jojo na. Dang nalaho pasobon na iba na manotong di nalungunan. Sari honon niamong na do iba na. Siyan na sumungkid di rohani jolma.
Lu bisiani patu paun ni debatado tuaka na hinaholongan na. Di sialani nang pegaor galubang ni portibion waeng. Masa gudang ganup nasa hasusaan. Masa ganup nasa akapangatusion na bui mabaik kita mabiar. Masa ragam ni akaparsahiton. Manang tadok ma songon udan na merhebe-hebe. Nalaho mga beti doho palipehon hapor siyaota. Dang nalaho rupak. Dang nalaho salpu hapor siyaota. Namarpos ni roha di Tuhani. Asal ma, marsihohot kita di ajaran ni Kristus. Disido jupang hapor siyaon na tugu. Pangatusion na bonar jala tigor. Holong ni roha na manotong. Dohot hinagudang ni pasu-pasu. Ay Jesus Kristus do Tuhan, na manubus, jala na paluaho kita siyan hamatean Tuhan uluan. Tangi honon na do pajouon ni anak na hinaholongan na. Jala rodo iba na muse ditikina, nalaho mabuan, jala pabongotok kita, rap dohot iba na dihasonangan sa liling-liling nai. Tuhan de batama, na mangaramoti dohot mamasu-masu hita. Amin.